campeonas y campeones, con motivo de la Semana por la Paz, realizaremos una escultura en arcilla de el artista Carl Friedrich Reuterswärd, quien en 1988, frente al edificio de Naciones Unidas de Nueva York, colocó la escultura titulada El revólver anudado de gran formato. Esta escultura fue dispuesta allí con el objetivo de sentar una voz de protesta por el asesinato de John Lennon y en contra de todas las acciones violentas. La pistola anudada de Reuterswärd, sin duda, es una de las esculturas más famosas de las últimas décadas y cuyo significado se ha convertido en un icono del pacifismo a nivel internacional. Una obra que tiene más de 30 copias por distintas partes del mundo, de gran formato, de pequeño formato. Si bien la original es la que hay en los exteriores de la sede de Naciones Unidas en Nueva York, las podemos encontrar en distintos países del mundo. Así que alista un poco de arcilla o plastilina y acompáñame a ver el paso a paso de esta pequeña escultura. Recomendaciones generales. Si la arcilla está muy húmeda, procura amasarla hasta que el calor de las manos evapore el exceso de agua. La arcilla la puedes cortar con nylon grueso. Por la ductibilidad de la arcilla y la plastilina, podemos moldear, modelar, adicionar y sustraer el material. Para la elaboración aplicaremos modelado por adición y sustracción. Independiente de las herramientas que utilicemos para trabajar la arcilla, en este caso serán las yemas de nuestros dedos las protagonistas para el modelado de esta escultura. Si la arcilla se seca demasiado, puedes humedecer tus manos o aplicar con una esponja un poco de agua sobre la arcilla para rehidratarla. La medida para modelar la arcilla es que no se te quede pegada parte de la arcilla en las manos. Para los detalles más finos de la escultura, puedes utilizar palillos o cubiertos para crear texturas, líneas y contornos específicos. Y no olvides hacer una pausa activa durante el día. Si te gustó este video, dale like, suscríbete a mi canal y nos vemos en el próximo video. ¡Chao, campeones!